Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада драма театр. Национальный музыкально-драматический театр Республики Коми представляет. Коми гижысь. Степан Семёнович Раевский. Кузь Надея. Автобус сувтланінӧ Катерина эз чеччы. А корис шофёрсӧ лэччӧдны Чойгору, аслас грездӧ кежан туй весьтӧдз. Таті гортӧдзыс кык пӧв матын. Тракторнӧй туй первой муныштӧ вӧрті, сэсся вӧр дортіыс кайӧ нӧрысӧ. Сысянь тыдалӧ нин сылӧн Кулига грездыс да и аслас керкаыс. Автобус сувтыштліс индӧм местаӧ, томиник тӧдтӧм нывбаба отсаліс Катериналы петкӧдны кӧлуйсӧ. Катерина аттьӧаліс шофёрсӧ да петіс машинаысь. Автобус мӧдӧдчис водзӧ. Нывбаба гӧгӧр видзӧдліс. Муӧ заводитӧма вежӧдны, пыяс вылын заводитӧмаӧсь мыччысявны коръяс. Катерина неуна сулыштіс, сэсся волысаліс нопсӧ, киясас босьтіс тыра сумкаяс да ньӧжйӧник мӧдіс катовтны тӧдса туй кузя. Тайӧ туйӧдыс совхоз ваяліс тӧвнас тракторӧн мизин ю дорысь турун. Ӧні туйыслӧн джуджыд кӧлеяясас пукаліс гудыр ва. Катерина ньӧжйӧн восьлаліс туй шӧрӧдыс да думнас радліс, мый бара воис ас гортас, мый карса олӧмыс коли бӧрӧ, мый водзын тані быдса тулыс, гожӧм дай ар. Сылы вӧлі нимкодь, мый бара аддзӧ важысянь тӧдса местаяс. Кымынысь сійӧ ветліс тайӧ туйӧдыс то видз вылӧ, то ягӧ вотчыны. Нимкодь сыысь, мый аддзысяс аслас грездса тӧдсаяскӧд, кодъяс, дерт, нин кутасны юасьны карын олӧм-вылӧм йылысь. Таво Катерина первойысь тӧвсӧ колляліс карын, ныв ордас, коді кольӧм ар мырдӧн сорӧн лэччӧдіс сійӧс. Вӧрыс помасис. Катерина сувтіс шойччыштны, пыдісянь лолыштіс. О, Енмӧй, Енмӧй, кӧні ещӧ вермас лоны татшӧм сӧстӧм сынӧдыс? Лолыштан да кӧдзыд ключ ва моз сынӧдыс став мудзтӧ вештӧ, вын-эбӧстӧ содтӧ. Катерина видзӧдліс туй бокті нюжалысь вӧр вылӧ, сэсся бергӧдчис бӧрлань. Сэні шоссе вылын кылӧ век журъялісны машинаяс. Здук мысти бӧр волысаліс нопсӧ, босьтіс сумкаяссӧ да мӧдӧдчис водзӧ. Кая нӧрыс йылӧдзыс, и тыдовтчас керкаӧй. Думыштіс сійӧ да нюмъёвтіс аслыс. Друг ас бӧрвывсьыс кыліс пошкӧм. Коді тайӧ вӧтӧдӧ менӧ? Думыштіс, сэсся бергӧдчис. Сійӧ вӧтӧдіс ыджыд сьӧд пон. Кор сійӧ дзикӧдз матыстчис Катерина дорӧ, гора увӧстіс да пельяссӧ топӧдӧмӧн кутіс никсыны. Понйыс тӧдіс нывбабаӧс. О, Господи! Тайӧ тэ, Парма! Ай-яй-яй-яй, кутшӧма менӧ повзьӧдін! Ме чайті нин, мися, кӧинъяс вӧтчӧны. Ой да, Парма, мый нӧ ӧтнас ӧд ветлан? Кӧні кӧзяиныд? Малаліс понсӧ да сёрнитіс сыкӧд Катерина. Кыдзи кӧні, со нӧ ме! Шыасис олӧма мужик, Катериналӧн соседыс, Иван Кириллович, сиктса ногӧн кӧ, Кирӧ Иван. Видзӧда, кодкӧ катовтӧ миян Кулигалань. Ме и ӧддзӧді воськовъясӧс. Ме эг думайт, мый тайӧ тэ, Катерина Ивановна. Ме, ме, со кысся локта, кодкӧ тай век кыскӧ гортладорад. А тэ, сосед, кысянь локтан, кытчӧ нин ветлін? Иван Кириллович пуктіс туй бокас сумкасӧ, кытысянь тыдовтчис чер вороб да ножовка йыв. Ветлы важ мельнича дорӧ. Таво скӧтсӧ кӧсйӧны видзны гожӧмбыд Мизин сайын. Ӧні лысьтысянінъяс дзоньталыштім. Гортӧ локтігӧн нин видлі вуграсьны, но эз сёй, ӧти чери эз дэбнитлы. Сьӧлышті да гортлань веськӧдчи. А тэ мый? Кысянь? Гӧститны али пыр кежлӧ? Ог тӧд, кыдз мый лоас, — сідз-тадз шуис Катерина. Локта со тая. Бур, бур, мый локтан, меным гажаджык лоӧ. А то миян Кулиганым пӧшти тыртӧммис, кодӧс креста деревняӧ катӧдӧны, коді мунӧ сиктысь. Но а тэ ачыд мый? Кутшӧмаджык нин карас олӧм-вылӧмыс? Кутшӧм, олӧны тай, оз позь норасьны. Татьяналӧн патераыс ыджыд, куим жыръя, ныла пиаыс быдтӧ. Пиыс таво школаӧ нин мунас, а нывкаыс садикӧ ветлӧдлӧ. Борис зять шань мужик, оз позь кулитны. Милицияын уджалӧ, начальник кутшӧмкӧ. Бур, зятьыд кор татчӧ волӧ, век чолӧмасьӧ, оз ыджыдӧ пуксьы. Оз вӧлі лэдзны локнысӧ, шойччы пӧ тані, тырмас пӧ ноксьыны нэм чӧжыд мырсин. Шойччыны сэні, дерт, позьӧ, ставыс, майбыр, дась, пес и ва. Луннас сӧмын, гашкӧ, корсюрӧ лавкаӧ песок няньла ветлан. Со и став уджыс. Ставыс нин быттьӧ эм, а вот век жӧ мыйкӧ оз тырмы, век ёнтӧ сьӧлӧмтӧ. Гажтӧм гортсьыд кыскӧ татчӧ и ставыс. Дерт жӧ, согласитчис Иван Кириллович. Аслад нянь шӧрӧмыд век на чӧскыдджык вӧлі йӧзыдлӧн пирӧг дорысь. Но, а тэ кыдзи олан, кыдз здоровьеыд? Слабог, чер-пилаӧн вӧдитча на, да яктӧ на эг вунӧд, кытшовтла на корсюрӧ. Директор кодкӧ лунӧ ачыс пыраліс гортӧ. Бӧр корӧ стрӧитчан бригадаӧ. Ачыс кӧ корӧ, кыдзи ӧткажитан. Корсюрӧ ветлывла. Ошйысьыштіс Иван Кириллович, сэсся сёрнисӧ друг бергӧдіс мӧдарӧ. Тэ, Катерина, кывлін, пӧди. Менам Марья регыд и кувсис тэнад мунӧм бӧрын. Кывлі, прӧсти, бласлови сылы. Тӧвнас игӧ Сандра пыраліс да висьталіс. Сідзтӧ вот, ӧтнамӧн ӧні олам, майча, ышловзис Иван Кириллович. Мужикыдлы ӧткӧдлы сьӧкыд, дерт, жалитыштіс соседсӧ Катерина, ачыс думыштіс. Век на збодеритӧ, а воясыс личкӧмаӧсь и сійӧс. Коркӧ кутшӧм ярскӧб да збой вӧлі, фронт вылысь бӧр воис дзонь, здоров, весиг абу ранитчылӧма. Кыкысь нин воліс корасьны. Да, сьӧкыд ӧтнадлы, да и гажтӧм. Найӧ мыйкӧ дыра кежлӧ ланьтлісны, сулалісны чӧв, быттьӧ сёрниыс быри. Парма пукаліс на дорын да частӧ видзӧдлывліс кӧзяин вылӧ, виччысис сійӧс. Иван Кириллович корсюрӧ видзӧдлывліс жӧ Катерина вылӧ да сы моз жӧ думайтіс. Дыр-ӧ ветліс, а тӧдчымӧн пӧрысьмӧма. Ӧбиднӧ, мый сэтшӧм ӧдйӧ котӧртӧ кадыс. А том дырйиыс кутшӧм мича вӧвлі. Кодыр да кытчӧ вошӧма сылӧн мичлуныс. Том дырйиыс Кирӧ Вань ёна вӧтлысьліс Катя бӧрся. Но том ныв матӧ эз сибӧдлы ас дорас. Ӧбиднӧ, ок, кутшӧм ӧбиднӧ. А ӧні со сулалӧны орччӧн, варовитӧны, кыкнанныс ӧтмоза чусмӧмаӧсь, пӧрысьмӧмаӧсь. Войдӧр кӧ тадзи вӧлі. Но сэки нинӧм эз артмы. Эк, Катеринушка да Свет Ивановна! Гора ышловзис Иван Кириллович да шуйга кисӧ пуктіс Катериналы пельпом вылас. Катерина Повзьыштіс кодь да кутіс тэрмасьны. Тэрыба копыртчыліс, босьтіс киас нопсӧ да волысалігмоз шуис: «Но, мый, сосед, шойччыштім и водзӧ. Тадзи сулалігад гортӧдз некор он во». «Гортыд тэнад некытчӧ оз пышйы, места вылас сулалӧ, кӧзяйкасӧ виччысьӧ», — такӧдыштіс Иван Кириллович. «Вай сумкаястӧ. Босьтан кӧ нин, на, нопсӧ босьт, сійӧ сьӧкыдджык». Иван Кириллович нопйыслысь ӧти волыссӧ сюйис веськыд пельпом вылас да мӧдӧдчис парма понйыскӧд. Катерина на бӧрся. Туйыс кайис нӧрыс паныд. Нывбаба вӧччис гырыся восьлалысь соседыс бӧрся да корсюрӧ удитліс на юасьны: «Милка каньӧс ме Ӧксиньлы кольлі, ловъя-ӧ?» «Мый сыкӧд лоас, ловъя!» «Коньӧрӧй, менӧ пӧди вунӧдіс нин. А мый ещӧ выльторйыс кулигад?» «Мый выльторйыс, торъяс, буракӧ, нинӧм абу. Воам да бабаяс аски ставсӧ висьталасны». Кор воисны нӧрыс йылӧдз, пыр жӧ тыдовтчис налӧн Кулига грездыс. Мыйӧн Катерина аддзис грездсӧ да ассьыс керкасӧ, сьӧлӧмыс мӧдіс йирксьыны, кыдзи том дырйи мусукӧс аддзӧм бӧрын. Мый бара мортлӧн овлӧ бурджыкыс чужан мусӧ аддзӧм дорысь? Нӧрыс ньылыд найӧ лэччисны тэрыба. И регыд мысти найӧ вӧліны Кулигаынӧсь нин. «Со ми гортад воим», — шуис Иван Кириллович да сувтіс Катериналӧн важӧнник керка дорӧ. Туй бокас пуктіс Катериналысь нопсӧ. «Войнас ӧд пачтӧ он ломты, гашкӧ, миянын узян. Майбыр, местаыс эм». «Аттьӧ, муна Ӧксинь ордӧ», — вочавидзис Катерина. «Сійӧ ӧтнасӧн жӧ». «Кыдз кӧсъян. Со менам керкаӧй воча, шоныд, пачын пӧсь шыд, жаритӧм чери, самӧвар пуктам». «Аттьӧ, аттьӧ, Кириллович, коркӧ мӧдысь пырала». «Жаль, жаль. Эк, Катерина Ивановна», — ышловзис Иван Кириллович. «Век жӧ кутшӧм ӧбиднӧ, мый тэкӧд абу ӧтлаынӧсь. Весьшӧрӧ сэк ме сайӧ эн мун». «Да мый нин важсӧ казьтывны, ылӧ кольӧмасӧ. Киссьӧм ватӧ он курав». «Сійӧ вернӧ. Чайтлы коркӧ ме, мый ӧтнамӧн кута овны татшӧм керкаас». Кинас ӧвтыштіс аслас керка вылӧ. «Ставсӧ ас киӧн вӧчӧма, серӧдӧма, баситӧма, ӧні ӧтнамлы пытшкас пырны абу окота». Катерина нинӧм эз шу та вылӧ, сӧмын ышловзис да мӧдӧдчис Ӧксинь дорӧ. Найӧ нэм чӧжӧс пӧдругаасисны. Иван Кириллович ньӧжйӧ-ньӧжйӧн кайис кильчӧ вылас, но керкаас пырны эз тэрмась. Век видзӧдіс Катерина бӧрся, кытчӧдз сійӧ эз саяв. Аскинас Катерина ломтыліс ыджыд пачсӧ, но овмӧдчыны сэні эз на лысьт. Тӧвбыд ломтывтӧм бӧрад вермас кольмӧдны. Мыйсюрӧ вӧчис горт гӧгӧрыс да рытнас бӧр муніс узьны Ӧксинь ордӧ. Мӧд луннас пач ломтылӧм бӧрын лунтыр идрасис. Мыськаліс джоджъяссӧ кильчӧ помӧдзыс, ӧшиньясас ӧшліс занавесъяс, пыркӧдіс-тӧлӧдіс вольпасьсӧ, лӧсьӧдіс крӧватьсӧ. Стенын бара кутіс тічкыны часі. Керкаын бӧр лои олан сер, сӧстӧм, шоныд, гажа. Милка каньмыс кургис ӧшинь дорса лабичын. Сійӧ ӧні гортас дзик ӧти ловъя пемӧс. Войдӧр Катерина видзліс мӧс, порсь, курӧгъясӧс, а ӧні нинӧмыс абу. Да и мый сылы ӧтнасыслы наысь? Аттьӧ, государство мынтӧ сылы быд тӧлысь пенсия, тырмӧ. Карса шума олӧм бӧрын керкаын лӧнь, мый важӧн нин виччысис Катерина. Корсюрӧ пыравлісны сійӧс видлыны да варовитыштны сылӧн важся соседка-пӧдругаясыс. И бара кольлі ӧтнасӧн. Но гажтӧмсьыны эз гажтӧмсьы. Сійӧ важӧнсянь велалӧма ӧтка олӧмас. Да и гажтӧмсьынысӧ некор, сиктын олігӧн уджыс век тырмӧ. Прӧстаджык кадӧ шойччигмоз пуксьыштлас ӧшинь дорас да видзӧдӧ сӧдз ывлаас. Ветлысь-мунысь вылӧ, журъялысь машинаяс да тракторъяс вылӧ, соседыслӧн кӧрӧбка кодь мича керка вылас да оз гӧгӧрво. Эскыны аслыс, мый бара воис гортас, ас грездас, кӧні быд турун сі сылы дона да тӧдса. Тані абу карын кодь, а ставыс аслыссяма, мӧд нога. Частӧ-частӧ сылы дум вылас усьлӧ важыс, ылӧ бӧрӧ кольӧмаыс. Корсюрӧ пыравліс и соседыс, Иван Кириллович, отсавліс Катериналы. То ва-гоз ваяс аслас юкмӧсысь, то пес поткӧдлыштас, то ӧшинь ув потшӧссӧ дзоньталыштас, то лавкаысь нянь песок ваяс. Катерина велаліс ли мый ли, эз нин кут сэтшӧма ӧтдортчыны сыысь. Мӧдарӧ, сы дырйи сылы вӧлі быттьӧ спокойнӧйджык. Корсюрӧ думнас весиг жалитіс сійӧс. Коньӧр, ӧтнасӧн жӧ коли. Позьӧ гӧгӧрвоны, кутшӧмджык мужик мортлы ӧткӧн олӧмыс. Найӧ нэмсӧ вӧліны соседъясӧн, быдмисны ӧтлаын, коллялісны том кадсӧ, но Катерина некор эз радейтлы сійӧс. Матӧ эз сибӧдлы ас дорас, кӧть и мӧдыс быд ногӧн лебезитіс сы водзын, зілис кыскыны ас бердас. Сідзи нэм чӧжыс налӧн олан туйныс муніс орччӧн, а некор эз матыстчыв, кыдзи оз ӧтлаасьны додь пӧлӧс туйяс. Иван Кириллович ӧні дзор еджыд юрсиа лабутнӧй морт. А ичӧт дырйиыс вӧлі рыжӧй юрсиа да чангыль ныра тешкодь детинка. Челядь чукӧр вӧлі мунасны мельнича дорӧ вуграсьны, и пока найӧ ноксьӧны берег дорын вугыр шатинъясӧн, сійӧ кытчӧкӧ вошлас да регыд мысти чери тыра туисӧ нин мунӧ гортас. Ӧтчыд челядь следитісны сы бӧрся. А вӧлӧмкӧ, Сидор вискысь сійӧ лэптавлӧ кодлыськӧ гымгаяс. Та бӧрын челядь кутісны ӧтдортчыны сыысь. Вуграсьӧм бӧрас челядь ӧтвылысь пуӧны юква, а сійӧ некор эз партитчыв на дінын. Пуас ӧтнасӧн либӧ ӧтнасӧн мунас гортас. Ваня не сӧмын мудер вӧлі, но и вильыш, немторйысь эз яндысьлы. Мукӧд дырйиыс вӧчас сэтшӧмтор, мый челядьлӧн эськӧ юрсиыс сувтіс, а сійӧ синсӧ оз лапнитлы. Школаын велӧдчигӧн нин частӧ чуймӧдліс весиг учительясӧс. Ӧтчыд сійӧ сёрмис школаас. Учитель юалӧ: «Куликов, мыйла сёрмин?» Сійӧ яндысьтӧг крапкис: «Коколя шаньга тэчи!» Мый сэтчӧ шуан? Витӧд классын велӧдчигӧн нин математика кузя вӧлі контрольнӧй удж. Ваняыдлӧн задачаыс абу артмӧма и тетрадяс гижӧма: «Николай Петрович, миян Кулигаын колькйыд донтӧм. Колӧкӧ, аски вая». Сиктын сэки вӧлі семилетка, ШКМ-ӧн шуисны. Школасӧ помалӧм бӧрын водзӧ велӧдчыны эз мун, а батьыскӧд кутіс ветлӧдлыны вӧравны. Быдмис-сӧвмис гортас, лоис жӧникӧн. Ай-мамыс олісны бура и ӧтка писӧ видзисны бура. Кӧть и мичлуныс сылӧн эз вӧв, но мукӧд зонъяс серти пасьтасис бура. Война водзвылын Катерина кутіс пӧдругаясыскӧд петавлыны рытъяснас вой пукны. Сиктын ныв-зон уна, накӧд гажа. Катя пыр жӧ шыбитчис Ванялы синмас. То корӧ кадриль йӧктыны, то мырдӧн вӧзйысьӧ сійӧс колльӧдны. Кӧть и пасьтасис бура, но Катялы эз кажитчы сійӧ, эз сибӧд ас дорас. И век жӧ арнас, лым пуксигӧн, Ваня ыстіс сы дорӧ корасьны. Катя, дерт, ӧткажитіс сылы. Эз кӧсйы лоны Гӧрд Ваньлӧн гӧтырӧн, а бать-мамыс эз невӧлитны. Сиктса том йӧз син саяс шулісны сійӧс Гӧрд Ваньӧн. А петіс верӧс сайӧ тракторист Федя сайӧ. Сійӧ эз вӧв на сиктысь, а тулыс-арнас уджаліс на колхозын МТС-сянь. Он вӧлі ӧткодяв сійӧ Ванякӧд. Федя ыджыд туша, шань, мича авъя морт, мастера гудӧкасис. И со ӧні на фотокарточка вылын пукалӧ гудӧка да нюмъялігтыр видзӧдӧ Катерина вылӧ. Катерина сійӧс ёна радейтліс. Но эз удайтчы налӧн шуда олӧмыс. Заводитчис война. Катялы корсюрӧ усьлывлӧ тӧд вылас, кыдзи Кирӧ Вань война бӧрын нин воліс корасьны мӧдысь. Ветлӧдліс сиктӧд сэки тшапа, тӧдіс, мый сиктӧ ёна унджык мужикыс бӧрсӧ эз воны, зонъяс эз вӧвны, и сійӧ быд нывлы либӧ том дӧвалы вӧлі колана мортӧн. Катерина бура помнитіс, ӧтчыд рытнас сійӧ локтіс вартанінысь. Кильчӧ помас пӧрччис бусысь сапӧгъяссӧ, кайис кильчӧ вылас да пуксис лабичас. Керка ӧдзӧсыс вӧлі восьса, и кильчӧ вылын бура кыліс мамыслӧн да Кирӧ Ваньлӧн сёрниыс. — А тэ сыкӧд аскӧдыс сёрнитін? — кылӧ юаліс мамыс. — А вот ӧні и сёрнитчам. Сійӧ ӧд коркӧ йӧйталіс, эз мун ме сайӧ, а ӧні ӧткажитны сійӧ оз вермы да и оз лысьт. Сиктын нывъяс уна, кӧть пруд прудит. Бӧрйы любӧйӧс. А ме сійӧс каганас босьта. Оз, оз ӧткажит, — эскана чорыда шуис Кирӧ Вань. — Да, ӧні жӧникъясыд абуӧсь. Ачыд тӧдан, мыйта эз локны. Тэныд некод оз ӧткажит. Радпырысь мунасны, — сӧгласитчис мамыс. — Дзонь-здоров, слабог, весиг пӧ абу ранитчылӧмыд. Шуда морт тэ вӧлӧмыд, Ваня. — Шуда не шуда, а збыль ме весиг эг ранитчыв. Ме жӧ бура лыйся. Аттьӧ колӧ шуны покойник батьлы. Сійӧ ичӧтсянь новлӧдліс менӧ вӧрӧ, велӧдіс бура лыйсьыны. Асьсӧ вот эз видз. Со и менӧ мӧдӧдісны запаснӧй полкӧ лыйсьыны велӧдны. Сэсся дивизионнӧй складын уджалі. Катя пырис керкаас. Ваня эшӧ эз вош, эз падмы, пукаліс пызан дорын. Гимнастёрка кизьясӧ да ӧти медальясӧ сідзи чиститӧма, мый найӧ син ёрмӧн дзирдалісны. Рыжӧй юрси пратьясыс лэччӧмаӧсь плешкас. Ачыс пукаліс пызан дорын да куритчис. — Со тэ дорӧ, Ваня, ыджыд могӧн локтӧма, — Катерина дорӧ небыдика шыасис мамыс. — Кывлі, — вочавидзис Катя да муніс мыссьыны. — Э, мый тэ шуан? — пырис сёрнияс Ваня. Катя майтӧгӧн мыськис кияссӧ, чужӧмсӧ, кичышкӧдӧн бура чышкысис, зеркалӧ водзын сыналіс юрсисӧ, сэсся вӧлисти спокойнӧя шыасис: — Ме жӧ тэныд ӧтчыд висьтавлі нин. Мыйла мортыслы лов пытшкас пыран? Ме виччыся ассьым верӧсӧс, Федяӧс, буракӧ, гӧгӧрвоана на ставыс. Шуис эз сы ради, медым дӧсадитны Гӧрд Иванлы, а прӧстӧ сійӧ эз вермы аддзыны Федя пыдди мӧд мортӧс. Ваня, дерт, эз виччысь тайӧс. Чужӧмыс сылӧн дон гӧрдӧдіс, корана видзӧдліс Катя мам вылӧ, быттьӧ корис сысянь отсӧг. Вочасӧн скӧрыс, буракӧ, пузис. Чунь рӧчнас камӧдыштіс пызан помас. — Тэ йӧй али прӧс уж? Да оз лок тэнад Федяыд, кылан, оз лок. Тайӧ жӧ быдӧнлы гӧгӧрвоана. Похоронкаыс воис? Воис. Мый ещӧ тэд колӧ? А сійӧс ӧд прӧстӧ оз ӧзтывны. Быдторйыс овлӧ. Пуклан сиктын тай 43-ӧдын похоронкаыс волӧма жӧ. А ӧні пӧ ачыс локтӧма. Мамыс ышловзис. Енмыс тӧдӧ, кулӧма-ӧ, ловъя-ӧ. Ловъя кӧ вӧлі, мыйла нӧ эськӧ кӧть ӧти письмӧ оз гиж. Век жӧ, буракӧ, абу нин ловъя миян дона зятьным. Сӧгласитчис сійӧ Кирӧ Ванькӧд. Ваня чеччис, муніс порог дорас да кутшӧмкӧ не аслас гӧлӧсӧн шуис: «Смотри, ачыд тӧдан, ме сэсся кевмысьны ог кут. Коркӧ ачыд гӧгӧрвоан да сёр лоӧ. Кыдз шуласны, гырддзаыд матын да он курччы». Сэсся зымнитіс ӧдзӧснас да тэрыба петіс керкаысь. «Тэ, ныланӧй, весьшӧр ӧтадз лэптысян», — дивитіс Катяӧс мамыс. «Кӧсъян дӧваӧн кольччыны?» «Ой-ой, сьӧкыд лоӧ, уна синва ковмас лэдзны. А сыкӧд эськӧ шог он кут тӧдны. Сійӧ батьыс кодь жӧ топыд, крепыд уджач, зіль морт. Смотри, эн ылав, эн ворсьы. Менам эд нэмыс овсьӧма. А тэнад ставыс на водзын». «Да ме ог кӧсйы сысайӧ. Неужто тэ он гӧгӧрво?» — кевмысис Катя. «Ме ичӧтсянь эг радейтлы сійӧ, бурджык дӧваӧн кольны. Телегатӧ поперок, он йӧткышт». Сэсся уськӧдчис крӧвать вылӧ да лимзӧмӧн бӧрддзис. Ӧшиньув град йӧрас Катерина пуктыштіс лук, сёркни, морков. Арнас мыйкӧ быдмас кӧ, внукъясыслы лоӧ гӧснечтор. Иван Кириллович отсаліс гӧрыштны участоксӧ да сэтчӧ пуктіс неуна картупель. Тӧдлытӧг колис тулыс. Тулыс помнас страда вылӧ петтӧдз сиктын век пасйӧны Иван лун, рӧдительяслысь лун. Коді вермӧ, сэки ставӧн кайлӧны кладбище вылӧ, рӧдвуж гуяс вылас казьтыштны паметьсӧ. Катерина ичӧтика пӧжасьыштіс жӧ да йӧзыскӧд тшӧтш кайліс бать-мам гу вылас. Рытъявылыс нин сы ордӧ пырис соседыс, Иван Кириллович. Талун сійӧ вӧлі вӧччӧма: вышивайтӧм еджыд дӧрӧма, руд костюма, юр вылас кокньыдик идзас шляпа. «Бур лун тэныд, Катерина, но и жар талун, прӧстӧ пӧжӧ!» — шляпанас ӧвтіс чужӧмас. «Бать-мам гу вылад кайлін? Ме тай мыйкӧ смекайті да эг аддзыв тэнӧ». «Ме здук кежлӧ и кайлі, Татьяна челядьыскӧд кӧсйи волыны да тэрмаси, мыйкӧ тай эз локны-а». Иван Кириллович матыстчис Катерина дорӧ да мыччис сылы целлофан мешӧкын свежӧй чери. «Тӧрыт ветлі кыйсьыны, рытнас кӧсйи пыртны да сёр нин вӧлі, мися, узян нин, эг лысьт садьмӧдны». «Аттьӧ, Кириллович, мыйла нӧ сымындасӧ? Уна нӧ меным ӧтнамлы колӧ?» «Нинӧм, сёян, ачыд гӧсьтъясӧс виччысян. Сэні сирпиян эмӧсь и, а ме ӧд аслым бара на кыя». «Он кӧ тэрмась, пуксьы, чай шонта». «Аттьӧ, чайсьыд ог ӧткажитчы». Иван Кириллович пуктіс шляпасӧ лабичӧ да витнан чуньнас шыльӧдыштіс дзугсьӧм юрсисӧ. «Ивановна, час ме петала да пос водз ӧдзӧстӧ лӧсьӧда. Мыйкӧ сьӧкыда воссьӧ-пӧдласьӧ, керкаад, буракӧ, вӧйӧ». Иван Кириллович петіс гортас, вайис инструмент тыра сумкасӧ да кутіс ноксьыны пос водз ӧдзӧс дорын. Екатерина сэк кості керис черисӧ да сковорода тыр жаритіс электроплитка вылын. Пызан вылас лэптіс дзужгысь самӧвар, вайис пӧжас няньсӧ да четушка еджыд вина. Иван Кириллович пырис керкаас, Синнас кытшовтіс пызан вывсӧ да нимкодьпырысь шуис: «Лӧсьӧдышті, эн маитчы, ӧні ӧдзӧсыд бура воссьӧ и пӧдласьӧ». «Ыджыд аттьӧ тэд, Кириллович, мун, китӧ пожйышт да матыстчы пызан дорас. Чай юыштам». Иван Кириллович мыськис кисӧ зеркалӧ водзын, сыналіс юрсисӧ да вӧлисти пуксис. «О, тэ нин, Катерина, черитӧ удитӧмыд жаритны!» Быттьӧкӧ сідз-тадз шуис, а ачыс син бӧжнас видзӧдліс четушка вылӧ.